Ṛṛadyu tis snat, ad wen-tessiweḍ tadwilt Arrac-nneɣ. Arrac-nneɣ d tadwilt ɣer d-isemlilen yal lǧemɛa. Si 9 alamma d 10 n ṣṣbeḥ. Arrac-nneɣ. Sɣur Nna Fatiḥa. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ fell-awen kunwi, kunemti ɛandi sellen taṣebḥit-agi, azul fell-awen, wa nṣuf yis-wen ɣer tedwilt-nwen Arrac-nneɣ. Arrac-nneɣ, tadwilt akka i d-iǧǧamaɛen igerdan merra dagi di studio n ṛṛadyu tis snat, i wakken ad nurar, ad necnu, u ad neḥfeḍ aṭas tɣawsiwin. Irfiqen-iw i d-iqedcen yid-i di tṣebḥit-agi ɣer la technique, dadda-twen Yasin. Ma yella ɣer la régie, dadda-twen Fuad. Ɣer usufeɣ, nanna-twen Samiya. Ma yella ɣer usawaḍ, ad iliɣ nekkini yid-wen, nanna-twen Fatiḥa, lewqat igerrzen ɣef lemwaji n ṛṛadyu tis snat. Bla ma nettu ɣer la réalisation streaming, ad yili Ḥamudi Zakariya. Dadda-twen Zakariya, xir. Neɣ ma tebɣam Zaki, dadda-twen Zaki. Akka, s ccbaḥa n tefsut, s ijeǧǧigen-is icebḥen s waṭas, tizegzewt, Allah, Allah. A wen-nini tikkelt nniḍen, azul fell-awen, wa nṣuf yis-wen, irfiqen-iw ad taḍsam yurkelli. Acu ken-yuɣen ass-agi? Ad taḍsam yurkelli, yeɛjeb-iken lḥal. Ṣṣeḥ, tafsut, tafsut, ttmenniɣ-awen, kunwi irfiqen-iw, imsefliden, timseflidin, yakk merra, ayen ilhan, ayen icebḥen, ccbaḥa n tefsut, ncallah ya Rebbi. Voilà, madam nemmeslay-d ɣef tefsut, llan ijeǧǧigen ass-agi di ṛṛadyu tis snat. Sin ijeǧǧigen, gwiga ad zwareɣ. Cadi, madi, la, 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 la. Ad zwareɣ si Rayan. Ṣbaḥ lxir, Rayan. Ṣbaḥ lxir. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va. Labas? Teswiḍ ayefki ṣṣbeḥ-agi? Ala. Ah, yeswi ara ayefki. Amek i d-tmeslayeḍ ihi, mala? Ha? Daymi i d-yefka, yenna-yi-d isem-is Zakariya. Nekkini ini-yi-d kan isem-im. Ini-yi-d isem-im. Isem-iyi Fatiḥa Qbayli. Zedɣeɣ di Mirabeau. Ad k-d-iniɣ kullec nekkini. Ilaq ad d-tiniḍ kullec isem-ik, yallah. Isem-iw Rayan, zedɣeɣ deg Draɛ Rayan, amek? Rayan, amek, amek? Rayan Meḥnuc. Rayan Meḥnuc, ihi. Zedɣeɣ deg Draɛ Lmizan. Ihi. Acḥal, sani teqqareḍ? Cinquième année. Isem-is lakul-nwen, aɣerbaz-nwen? Lixwa Mamuni. Lixwa? Mamuni. Mamuni. Lixwa Mamuni. Tenniḍ-iyi-d si Draɛ Lmizan i d-tusiḍ. Allah ibarek, mreḥba yes-k. Tusiḍ-d weḥd-k neɣ yella anwa d-tewwiḍ yid-k? Adam. Adam. Anda yella Adam? Anda yella Adam? Hay, ulac Adam. Baba-ki. Adam, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Ça va, labas? Waqila nekk i yeswin arifki ṣṣbeḥ-agi. Hay, aql-ik zdat-inu ur k-walaɣ ara. Ah, wah, Nana Fatiḥa. Ça va, Adam, labas? Labas. Ini-yi-d isem-ik yekmal, acḥal sani teqqareḍ, ansi d-tusiḍ, yallah. Isem-iw Ḥeǧǧam Adem, sɛiɣ leɛmer-iw 9 snin, qqareɣ quatrième année, usiɣ-d si Draɛ Lmizan. Si Draɛ Lmizan. Isem-is uɣerbaz-nwen? Ḥedcawi Ɛmer. Ah, mačči kif kif i teqqarem. Mi teqqarem, acḥal sani teqqareḍ i d-tenniḍ? Quatrième année. Aha, keččini? Cinquième année. Allah ibarek. Xaṭer mačči d yiwet n taddart i hmala. Mačči d yiwet n taddart. D acu tettemyilim kunwi? Netta mmi-s n ɛemti. Ah, Allah ibarek, Allah ibarek. Tanti tehmala ad d-awiɣ nekkini mmi-s n ɛemti, maɛlic. Mreḥba yes-wen, s lferḥ ameqqran ad d-tilim ass-agi yid-neɣ, u ncallah ad nesɛeddi akkenni lewqat igerrzen. Yal ddurt yettili-d umeslay ɣef akka asentel yettucadden ɣer ama d ttrebga, ama d tamusni. Donc, yal ddurt ɣef i d-nettmeslay. Ass-agi, ad nmeslay ɣef yiwen usentel yesɛan azal meqqer mliḥ, mliḥ. D acu ɣef ad nmeslay a Rayan? عامل النظافة. عامل النظافة، الله يبارك. Azul a Dda Musa, aql-i da. كل واحد مسؤول فوق الكرة الأرضية، لازم كلنا نتهلاو فيها، وثروتنا هي الطبيعة. Tawennaḍt la ɣ-d-tessawal, i nekni d acu s-nefka? Mazal u mazal leqdic deg-s, acḥal a Dda Musa. Teḍra twaɣit di lqaɛa. A Dda Musa. Iḍumman uɣen tasga. A Dda Musa. Akal neɣder-it ass-a. A Dda Musa. Terɣa-ten di yal tama. A Dda Musa. رانا متفاهمين كلنا يا Dda Musa. نحافظوا على بيئتنا يا Dda Musa. قلت النظافة زينة يا Dda Musa. تنمي جسد ديالنا يا Dda Musa. Tenniḍ-am tezdeg telha, tessegmay tafekka, terra-d tiḍ-nnek merra, a Dda Musa. هذه وقفة وحدة اللي عليها رانا هنا. هذه بلادي وبلادك، علينا احنا ننظفوها. Meslay-ini imenza, a Dda Musa. Zik mačči akka i tella, a Dda Musa. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa. Lkanun uḥedd ad yensa, a Dda Musa. سمعنا فهمنا المعنى، a Dda Musa. تبعوا طريق جدادنا، a Dda Musa. اليوم نبداو ماشي غدوة، a Dda Musa. بلادنا تولي جنة، a Dda Musa. Lila tudert ugama ad tizid nnama, tudert ad tesɛu lbenna, a Dda Musa. Ne laisse pas traîner. tes déchets, s'éparpiller, retomber aux abords de nos allées. Il faut te prendre en charge, a gma, sans quoi c'est la décharge. Deg lart tettneqqa, lehwa yettṣeffa, ma yettfaǧa, lebḥer yetxelwa, ya wxeyyi, ya dadda Musa. Kecmen s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka tt-nefra, a Dda Musa. Ad nessizdeg yal tasga, a Dda Musa, xas yuḍen ad yeḥlu ugama, a Dda Musa. Kecmen s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka tt-nefra, a Dda Musa. Ad nessizdeg yal tasga, a Dda Musa, xas yuḍen ad yeḥlu ugama, a Dda Musa. Leqdic-nneɣ ɣef twennaḍt yili d amedya, ad t-id-taf yal tasuta, a Dda Musa. D ayen yelhan mliḥ mliḥ, tizlit-agi d tin icebḥen mliḥ, ad tesmeslay ɣef tezdegt n twennaḍt. Dda Musa, nekk iɛǧeb-iyi kan. A Dda Musa, a Dda Musa. Waqila Dda Musa-agi yusa-d i wakken ad d-yefk iwellihen, neɣ? Dima nettkemmil yid-wen di tedwilt Arrac-nneɣ. Ma k-id-nniɣ di tezwara, asentel-nneɣ n wass-agi, ad d-nemmeslay ɣef tezdegt, neɣ ma k-id-yenna Rayan, ad d-nemmeslay ɣef ɛamil nnaḍafa, xaṭer-nni tezdegt yettilin deg axxam-nneɣ, d nekkni i tt-ixeddmen, u deg uɣerbaz, akka, deg berra, di lḥuma, nettaf akka les femmes de ménage deg uɣerbaz, nettaf daɣen iɛummal nnaḍafa deg berra. Bɣiɣ ad nemmeslay ass-agi nekkini akked igerdan, amek ilaq ad ten-nɛawen, akka yiwen ufus ur yettseffiq ara. Donc ilaq ad ten-nettɛawan akken nettɛawan imawlan-nneɣ deg uxxam. Ihi, ma k-id-nniɣ, ameslay-nneɣ ɣef tezdegt, di tazwara, qbel ma d-mmeslay ɣef ɛummal nnaḍafa, bɣiɣ anwa i d-inin d acu umi neqqar tezdegt s umata. Yalla, Adem, tezdegt, d acu tezdegt? Aha. Tezdegt, tezdegt. Aha. نظافة. نظافة. نعم. نظافة. Nnaḍafa, amek nnaḍafa, anda i tettili yakk nnaḍafa? Yalla. Deg uxxam. Ma qbel ma tili deg uxxam, d acu, tella nnaḍafa n lǧism akka, tezdegt nneɣ nekkni, ok? Meslay-aneɣ-d ɣef tezdegt n bnadem. Ma tkecmeḍ ɣer uxxam, ilaq ad tessireḍ iḍarren-ik. Ad tettducceḍ. Ma tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad tessireḍ aqadam-ik akk tuɣmas-ik. Sinon, ad tebɛac tuɣmas-ik, aha. Aha. Acu daɣen? Acu ken-yuɣen ass-agi s umarifki, ha? Tezdegt n lkur n bnadem d acu-t? Ilaq bnadem ad idewwic, ilaq ad, yalla. Ilaq ad yettbrusi. Ad yettbrusi les dents-ines, ilaq ad yettbeddil iceṭṭiḍen-is. Yalla. Yalla, ilaq ad yettbeddil iceṭṭiḍen-is. Maɛlic, maɛlic, kkes lkask-ik. Maɛlic, yalla. Yalla. Donc, tezdegt n bnadem tbeddu-d, tezdegt s umata tbeddu-d si lkur n bnadem, akka. Lɛebd ma yella yessizdig iman-is, ok? Donc, ad yissin, voilà, ad yessizdig kullec. Donc, tezdegt n bnadem, nemmeslay-d fell-as. Tura akka, mmeslayem-iyi-d deg uxxam, akka. D anwa i yesbeddan ɣef tezdegt n uxxam? Yemma-tneɣ. Yemma-twen, ad iḥrez Rebbi tiyemmatin, ncallah. Ncallah. Inim-iyi-d, akka bɣiɣ ad yi-d-teḥkum acu txeddem yemma-twen seg ma d-tekker ṣṣbeḥ, meskint. Ad truḥ ad texdem, umbeɛd ad tuɣal-d. Ad truḥ ad texdem, acu ad texdem? Acu ad texdem? Yenna-k ad texdem, ad tuɣal-d. Aha. Yallah, meslay-d, d acu i k-id-yettmeslay? Amek i tessizdig axxam, acu txeddem irkelli? Ma d yili umkan yemsex, tnetwayi. Kemmel, kemmel awal-ik. Daɣen, ma d ilin leḥwal i lqaɛa, tjemmeɛ-iten. Aha. Ad tekker ṣṣbeḥ, ad tessired lemmaɛan. Ad tessired lemmaɛan, umbeɛd ad tseyyeq axxam. Ok? D annect-agi irkelli i tizdig, ti la chambre-nwen, taxxamt-nwen. Aha. Ma taf ameṭreḥ-nni ur iseggem ara, ad tseggem-it. Ihi, acu daɣen? Tiktabin-nwen akka di ṭṭabla, tiktabin-nwen ad tent-tṣeggem irkelli. Acu daɣen? Akka taxxamt-nni ad tecbeḥ irkelli. Maɛlic, ass-agi nekkini ay yettmeslayen kan ass-agi. Ṣaḥa, imeslayen-iyi tura akka deg uɣerbaz, deg uɣerbaz-nwen, zeddig uɣerbaz-nwen, yak? Les classes-nwen, ha? D anwa i yessizdigen aɣerbaz s umata, les classes? La femme de ménage. La femme de ménage, ha? U la femme de ménage, ḥkum-iyi-d acu txeddem irkelli, acu tettlusu, yak, tettwalim-tt deg uɣerbaz, yak? Ass-agi akka nerra tajmilt yakk widak ixeddmen di ɛummal nnaḍafa, ama les femmes de ménage, ama widak ixeddmen akka deg berra. Aha. Yallah, ini-d acu txeddem, acu tettlusu d'abord? Tettlusu lfar. Aha. Tettawi akk-d-s balai. Aha, balai, aha. Deg la poubelle bac ma la tmesḥeḍ lḥaǧa txemmem-itt la poubelle. Aha. Acu daɣen? Tettawi lefxuṭwar-nni kat, bac ad tseyyeq. Voilà, tettawi irkelli javel, irkelli bac ad tseyyeq bien. Aha. Acu txeddem? Tettseyyiq les classes-nneɣ kamel. Donc, i nekkni, amek ilaq ad tt-nɛawen? Ilaq ad nzelli la poubelle, ilaq ad nzelli xučan la poubelle. Et la poubelle, ha? Acu d-inim i yallen akka i kra igerdan akka ttaɣlaḍen, mi maɛlic, ilaq tura ad teslem mliḥ i tedwilt arrac-nneɣ, u ad teslem mliḥ i iwellihen awen-d-nefk, akka, mačči d lɛib win ay iɣelḍen, mi d lɛib win ikemmlen di leɣlaḍa-ines. Donc, kra n igerdan akka. Amek? نتعلم من الخطأ. Ya ɛemri, نتعلم من الخطأ, d ṣṣeḥ. Donc, llan kra n igerdan akka ṭeggiren akka ixučan akka di la classe, neɣ di la cour. Donc, acu asen-tinim? Ilaq ad zlen ixučan di la poubelle. Aha, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Adem? Ilaq ad tzellim ixučan i lqaɛa, ilaq ad tzellim ixučan i la poubelle, axaṭer si la femme de ménage texdem imumi tezmer. Inim-iyi-d, di lɣaba, par exemple, neɣ di lpark, yaxi tettruḥum ar lpark, yaxi tleɛɛabem. I dinna amek, zeddig neɣ ur zeddig ara? La plage, lebḥer. Zeddig. Même din ilaq ad tḥadrem ɣef tezdegt-ines. Aya ma truḥem ar lebḥer, déjà, bon, tura aql-aneɣ di tefsut, umbeɛd ad d-yas unebdu, ma truḥem ar lebḥer, ad teqqimem, neɣ ad truḥem ar lɣaba, truḥeḍ, tikkelt-agi truḥeḍ. Teččam dinna kat? Teččam dinna? Tfeṭrem dinna? Ala. Tefṭirem ara? Cwiya, mbeɛd nuɣal. Ah, tuɣalem-d. Ṣaḥa, ma truḥem akkagi ɣer lɣaba, ad tsersem ukkel makla, urkel, ad teččem urkelli, mbeɛd acu ad txedmem? Mi teččam ukkel tekfam urkelli, mbeɛd? Ad nzelli ixučan-nni la poubelle. U ma yella ulac la poubelle, amek ad txedmem? Nekkini xedmeɣ yiwet n lḥaǧa, xedmet akk. Cculiṭ, umbeɛd mi nufa la poubelle, ttemsers. Bravo, bravo. Efk-as afus, Adem, Rayan. Bravo. Même nekkini akkagi xedmeɣ, ma ttruḥuɣ, par exemple, ma ttruḥuɣ lebḥer, ttawiɣ sachet yid-i, neɣ ula ɣer lɣaba, neɣ anda teddiḍ, ttawiḍ sachet yid-k. Donc, ma yella ulac la poubelle, ad terreḍ deg sachet-nni kat, mi tufiḍ la poubelle, ad tḍeggreḍ, yak? Ilaq ara ad nessimes irkelli tawennaḍt, yak? Tella yiwet n lḥaǧa neɣ yiwet n tneqqiṭ bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as. Par exemple, di la ville, di temdint, yak? Di temdint, acu yettilin, acu srusun dinna kat? Ttilint la poubelle anda nḍeggir, daɣen acu ttilint tidak-nni leḥdidat-nni akka kat? Lafitat. Lbaluɛat-nni kat akka. Srusun-tent deg lqaɛa. Ayɣer i tent-srusun tigad-nni? Acu yettɛeddin deg-s? Acu yettɛeddin deg-s? Aman. Aman. Ma d-yewwet ugeffur, ttɛeddin deg-s waman. Ma yella llan ixuččan, ad qqimen waman-nni sufella, mbeɛd ad d-ixdem lfayaḍ. Bravo, twalaḍ. Donc, d acu yeǧǧan i wakken ad tili-d lḥemla, bɛid ccer, la qadar Allah, d acu-t i d ssebba-ines? Medden i Medden i yettezlin ixuččan ar lqaɛa. Ar lqaɛa. Ttezlin ar la poubelle. Aha, mbeɛd ma d-yewwet ugeffur, hni d-yawi, mi d-wwḍen ɣer din ad d-nnejmaɛen, yak? Mbeɛd ur ttɛeddin ara waman. Mbeɛd ad teḍru-d lḥemla bɛid ccer, yak? Donc, twalam, lɛebd lukan yir yiwen deg-neɣ ad iḍegger ixuččan-is ɣer la poubelle, ḥaca ssamɛin, ur tḍerru-d ara akkagi, yak? U même temps, daɣen d acu yellan ma yella ur nṭeggir ara la poubelle, neɣ ma yella neǧǧa-tt ukli deg berra, neɣ deg uxxam, neɣ di la classe, d acu yellan, d acu ad d-iḍrun daɣen? Ad nehlek. Bravo. Ayɣer? Xaṭer tesɛa rriḥa. Aha. Axaṭer-nni ttilint-d les microbes akked les virus, yak? Aha. والنظافة من الإيمان والوسخ من الشيطان. D ayen i wen, yeɛni iweṣṣa ucbiḥ n Nnbi, fell-as taẓallit d sslam. Dima nettkemmil tadwilt arrac-nneɣ akked inebgawen-nneɣ n lḥerma, Adam akked Rayan i d-yusan si taddart Derɛa Lmizan. Derɛa Lmizan, la wilaya? Tizi Uzzu. La wilaya n Tizi Uzzu, dɣa d-nettsalif igerdan merra yellan neɣ yezedɣen di Derɛa Lmizan. Yeɛjeb-awen lḥal? Yeɛjeb-ak lḥal, a Adam? Umbeɛd ad nuɣal. Si talu malu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Si talu malu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Mugreɣ-d ḥmimic, ixewc-it wamcic, nniɣ-as d acu, yenna-yi-d ciccu. Mugreɣ-d ḥmimic, ixewc-it wamcic, nniɣ-as d acu, yenna-yi-d ciccu. Si talu malu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Si talu malu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Iyyaw ay arrac ad naker lmecmac, deg wayla lǧuher yerna ad teḥḍer. Lǧuher. Iyyaw ay arrac ad naker lmecmac, deg wayla lǧuher. D 9:15 ɣef lemwaji n ṛṛadyu tis snat, d lawan ad nsali taḥawact isallen s tcawit sɣur arfiq-nneɣ Lxiyar Buṭebba. Ṣbaḥ lxir. Taḥwact n yisallen s tcawit. Ṣbaḥ lxir fell-am a Fatiḥa, d inijiwen n imẓan aglan ɛnayen sersen cciɛat-nsen day di listudyu-nneɣ, Rebbi ad yili yid-sen. Di cchur n tmustanin n lexbarat n tṣebḥit, aselway n tmurt-nneɣ deg umlaqi-nnes d ineɣmasen, iwekked-d wid n lmunasbet n wass n ddunit n tlelli n tɣamsa, f awjad-nnes i usersi n ttawilat akked di lfayt n lǧernanat merra i yellan trayen di tmurt-nneɣ, u yenna ilzem ineɣmasen ad swiren iman-nsen s ssandikat, u ad yili ɣer-sen rruḥ taɣelnawt, hal ad ketben lmaqalat-nsen, u ad raɛen ɣer lmeṣlaḥat n tmurt-nneɣ. U iwla-d aselway f tirbaɛin ay yellan srayent-id ddiɛayat f Lezzayer, u yenna-d belli aṣennef n tɣamsa di tmura ay yellan ɣer-s lqimet yettili xaṭi yagga trayed sɣer tirbaɛin i ṭṭefrent tadukla leǧnas, mačči d yiḍnin ham murasilun bila ḥudud. Aselway n tmurt iwekked-d hani f tbeddiwt n Lezzayer id n Surya di lmeḥnat-nnes, u yella wayi yessetraɛ-it ɣer-s si tmura i d-sbeddent lemlayma n tmura taɛrabin, u yenna-d belli ur neǧmen ca ad ḥermen Surya seg izerfan-nnes, u yenna-d belli tabeddiwt n Lezzayer id n Surya tbeddil ca merra. U yenna aselway belli lemɛawna n Lezzayer i Surya, tyara n zzelzlet i tyutin yusi-d seg wul bla leḥsabat n tsertit. Aselway n tmurt-nneɣ yella yessen ijwiṭ-lli taneɣlaft n lumur n berra d lemɛawna n tmurt n Libya, Najla Lmanquc, ay yellan twekked-d f lxedmet n tmurt-nsen i usegder n lemɛalqat n lemɛawna id n Lezzayer deg iḥricen yemxalafen. Aselway n tmurt yella yessen ijuhani aselway n lberlaman n tmurt n Zimbabwe, Jacob Mudenda, ay yellan si tma-nnes iwekked-d f lebɣi-nsen i usegder n lemɛalqat n tsertit d ccraket n tdamsa jar-sent n tmura. U yenna-d anajiw n Lezzayer belli aselway n tmurt-nneɣ iwekked f tbeddiwt n Lezzayer id ugdud n Zimbabwe d lemɛawna deg iḥricen n tdamsa, aselmed d ṣṣehd. Aselway n tmurt yella tani yella ikellef aneɣlaf n lumur n berra d tmussa n imtɣerben iǧazayriyen, Aḥmed Ɛeṭṭaf, bac ad yeḥḍer deg umkan-nnes di tfaska n usersi n ugellid Charles wis tlata d agellid ameqqran n tdukla n Briṭanya, ay yellan Briṭanya tameqqrant d Irlanda hanijdit d tfaskiwin ay yellan n usersi n ugellid f lkursi n leḥkem. Aneɣlaf n lumur n daxel Ibrahim Merrad iwekked-d belli areyyeb n yixxamen yettwabnan berra n lqanun, yessay ɣer zzahed ad yili s leblan itturɛan di semniḥ d uǧerreb n wafrayen inezgama ixaṭi sdeffir n waṭfar n yibriden n lqanun d lidarat u zefres ad awin ṛṛay yettwalamen lḥalet. Aneɣlaf n uselmed yeɛlayen Kamal Bidari iwekked-d f urẓam n 5310 n imukan n lxedmet n uselmed di tseddawiyin deg useggas n useddawi i d-igguren jar-asen 6555 ad ilin d iselmaden n ṣṣenf n ba. Di lexbarat n berra di Sudan, umactad n lufaq n useḥbes n umsenɣi ar 11 may i d-igguren, uhamin lḥalet n umdan n umsenɣi atayen semd tasmant-nnes wis tlata, mactad n lmeǧhud n useḥbes n umsenɣi ay yellan yenǧem ay iḍur timura tiɛcirin, s lexṣuṣ id n warnay leḥsabat n yaglan regglen si tmurt-ayi n Sudan. U tiddukla leǧnas tlaɣa ɣer ujman 96 n imelyan dular i uɛawen n imerwal si Sudan ɣer Sudan tandayt. Wa nessemd s waddal di lemzayza lkas n Tefriqt n imiraren zeddu 17 n yiseggasen s CAN 2023, atayen ad tirar ass-a tarbaɛt taɣelnawt timlilit-nnes wis tlata si ddur amezwaru di lmejmuɛt tamezwarut zdat n terbaɛt n Lkongo deg wannar Nelson Mandela f 8 n yiḍ, u yettuḥettem tarbaɛt taɣelnawt ad tjerred timlilit n ttaɛadul niɣ rrbeḥ, mamek ɣa tɛedda ɣer ddur wis rebɛa. Di lemzayza lbuṭula taɣelnawt n lbalun n uḍar, turant ass-a sent n timliliyin llant twexrent seg wahil n wassan itɛeddan, CRB ad tirar d Lufaq n Sṭif, u JSK ad tirar d Lyasma n lɛaṣima. Lawed lexbar aneggaru di tṣebḥit n wass-a, mlɛad tfaṣel kter deg iɣmisen i d-igguren, ass-nwen iḥlaw d ambarek. D 9 rnant fell-as 35 n ddqayeq ɣef lmewja n radyu tis snat. Mazal dima nettkemmil tadwilt Arrac-nneɣ i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 9 alamma d 10. Ad ɛawdeɣ ad d-smektiɣ s inebgawen-iw n lḥerma, yid-i Rayan akked Adem i d-yusan si Draɛ Lmizan, la wilaya n Tizi Uzzu. I tikkelt nniḍen ad wen-iniɣ azul fell-awen, wa anṣuf yis-wen, wa mreḥba yis-wen. Yeɛjeb-awen lḥal? Ass-a ur teswin ara ayefki. Ini-d ah, ah. Am Nana Fatiḥa, ah, iɛǧeb-iyi lḥal. Yalla. Ah, iɛǧeb-iyi lḥal. Ah, iɛǧeb-iyi lḥal. Ilaq seg wul-nwen. Yalla, ad nɛeddi ɣer uḥric, neɣ mazal? Akka yella-d umeslay seg llina kan cwiya ɣef tezdegt, ɣef ɛamil nnaḍafa, amek ilaq ad t-nɛawen, akka i wakken ad tili tezdegt ama deg uxxam-nneɣ, ama deg uɣerbaz, ama di twennaḍt, ad tili tezdegt yurkelli di twennaḍt merra. Nekk d umeddakel-iw. Tura ad nɛeddi ɣer uḥric nekk d umeddakel-iw. Yalla, ar ɣur-wen asawaḍ. Ah, Rayan, ččur le goûter-inu la classe, ay nruḥ ad t-id-nawi. Ah, Rayan, acu txeddmeḍ? Ilaq ad teǧǧeḍ la poubelle lqaɛa. Mama, la tt-as-d la femme de ménage ad tawi-t. Ala, ayen i txeddmeḍ akka d ddnub, ilaq ad terfdeḍ la poubelle, ilaq ad terfdeḍ axeččal akken ad tawiḍ ɣer la poubelle. Ad t-awiɣ, ad sserseɣ i la poubelle, ad tawi kan la femme de ménage, kif kif. Ala, mačči kif kif. Amek akka mačči kif kif? Amek akka mačči, ad k-d-ɛawneɣ deg dialogue? Ala, mačči kif kif, ilaq ad terfdeḍ keččini. Mama, ata tura refdeɣ, ad t-awiɣ, ad sserseɣ i la poubelle. A Rayan, rwaḥ tura. Yemma-k txeddem, tettseyyiq deg uxxam? Bien sûr. Ih, ur tettarraḍ ara axeččal-nni akken yella. Ur tettarraḍ ara axxam-nni akken yella. Ala, yemma texdem, tettseyyiq, umbeɛd ad s-d-rreɣ kullec akken i tuɣ-it. Ih, la femme de ménage neɣ yemma-k, ilaq ad tqadreḍ, ad tḥadreḍ. Ah, tikkelt tayeḍnin ma ččiɣ lḥaǧa, ttawiɣ direct ɣer la poubelle. Akka i k-ḥemmleɣ. D acu d iwellihen ad d-tefkem di taggara n uḥric nekk d umeddakel-iw, acu d nnaṣa'iḥ? Yalla. Ay uqrar ilaq, Maɛlic ad tt-id-iniɣ nekk? Yalla, ini-tt-id keččini axir. Ay uqrar ilaq, Yalla. Ay uqrar ilaq ad Ay uqrar ilaq ad tesseḥbibrem ɣef uɣerbaz-nwen, ilaq ad teǧǧem-t d azedgan, ilaq, femme de ménage d tayemmat-nneɣ tis snat, ilaq akken nettɛawan yemmat-nneɣ deg uxxam, ilaq ula d femme de ménage. Ilaq ad tt-nɛawen, ok. U daɣen ilaq femme de ménage ma d-tas, les classes-nwen ad tent-tseyyeq, ad Ad taf kan aɣebbar. Kullec zeddig, ḥala aɣebbar ad tmesḥeḍ. Voilà, twalaḍ, axaṭer-nni lekwaɣeḍ-nni, istilut-nni yerẓen akken yurkel, ilaq ara ten-neǧǧ di lqaɛa, ok? Ilaq ad nawi la poubelle. Voilà, temseḥ kan akka aɣebbar, akka. U ma yella tufa-d les papiers d tiwerqtin akka, d lekwaɣeḍ akka deg lqaɛa neɣ acu, donc ad nečč nexdem ayen n delgiri. U d ddnub fell-aneɣ, yak? Ilaq ad tt-nɛawen. Ilaq ad tt-nɛawen. Tanemmirt. Akufi n tmusni. Akufi n tmusni. Nekni di tedwilt-nneɣ, ur d-nettas ara kan i wakken ad nurar. Yak, nettas-d i wakken daɣen ad nissin, yak? Ilaq cwiya n tmusni, yak? Tamusni tettawem-tt-id deg uɣerbaz, ula di tedwilt arrac-nneɣ, ilaq ad tili ar ɣur-wen asawaḍ. Ad zwareɣ deg-k, Rayan, d acu i ɣ-d-tewwiḍ? Alɣum yezmer ad yejmeɛ 113 vitlat i 13 dqayeq. Ih, yelha. Tis snat ar ɣur-k. Allah ibarek, c'est bien. Donc, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, akka yal ddurt njebbed akka di tkufi-nneɣ cwiya n tmusni, i wakken ad neḥfeḍ merra merra. Tamacahut. Tamacahut. Akken yiwen n umɣar yesɛa aɣyul. Mačči d tagi truḥeḍ ad yi-d-teḥkuḍ, xaṭi. Yallah, yallah, maɛlic. Yallah. Yiwen akken n umɣar ikett ixerfiyen-is i berra n taddart. Mbeɛd, yiwen n tikkelt, yeɛya ur yufi ara acu ad yexdem. Mbeɛd isiwel-asen i wat taddart, yenna-yasen: "A wat taddart, a wat taddart, yusa-d wuccen ad yečč, yusa-d wuccen ad yečč ixerfiyen-iw." Mbeɛd usan-d akk, kul yiwen yiwi taqabact, yiwen timekḥelt, kul yiwen acu d-yiwi. Umbeɛd ruḥen, mbeɛd ur ufin walu, yeqqim yettaḍsa. Mbeɛd nnan-as: "Lukan, balak ad tɛawdeḍ taki, ka txedmeḍ akka." Umbeɛd azekka-yin iɛawed-as. Yessiwel: "A wat taddart, a wat taddart." Yusa-d, ad yečč ixerfiyen-iw. Mbeɛd usan-d, ur d-ufin walu, yeqqim yettaḍsa. Mbeɛd tameddit-nni yusa-d Yallah, yallah. Yerna ixdem-asen tis snat tikkal. Yerna ixdem-asen tis snat tikkal. Yak, yenna-yasen: "Atan yusa-d wuccen. Azzlet!" Aha. Mbeɛd yusa-d wuccen-nni s ṣṣeḥ. Ah, yusa-d n ṣṣeḥ. Tis snat-agi. Yemma ggadeɣ. Yemma ggadeɣ. Mbeɛd isawal: "A wat taddart, a wat taddart, ɛawnet-iyi." Umbeɛd ulac anwa i d-yusan. Umbeɛd yečča-yas akk ixerfiyen-ines. Mbeɛd yeqqim ad yettru. Umbeɛd ttḥewwisen fell-as xaṭer ur d-yekcim ara. Umbeɛd ruḥen ḥewsen fell-as, mi t-ufan, nnan-as: "Ayɣer i tettruḍ?" Umbeɛd yenna-yasen. Umbeɛd yenna-yas-d yiwen akken, win i yeskiddiben, xas yenna-d ṣṣeḥ, ulac anwa t-yamnen. Win yeskiddiben? Xas yenna-d ṣṣeḥ, ulac anwa t-yamnen. Donc, d acu-tt lɛibra? D acu-tt ttebrat i bɣiɣ? Ilaq ara neskiddeb. Ilaq ara neskiddeb. Cafu ɛyin kamni. Uccen-agi-ni ixdem axeṣṣar, mačči kan illa d ixerfiyen i yečča. Yečča ixerfiyen, iyuzaḍ, ulac acu yeǧǧi ara. Ay, ma yemma kuc. Akken ad yaker tayaziḍt. Taẓuri ar warrac. Taẓuri ar warrac, ass-agi studio-nneɣ yeččur d les médailles. Adar ansi d-usant les médailles? Ansi d-usant? Calcul mental. Ah? Calcul mental. Calcul mental. Ini-yi-d usant-d si calcul mental. Allah ibarek. Isem-is Soroban i txedmem, yak? Meslay-d cwiya fell-as. D acu-tt Soroban? Yalla. Igerdan i d-isellen, ḥisab ddihni. Ḥisab ddihni. Sfehm-aneɣ-d. Leḥsab bla la calcul, ccɣel ur nessexdam ara lala. Nessexdam kan la box. Ihi. La box, nebdu yis, mbeɛd, ur nessexdam ara. Sfehm-iyi-d d acu-tt, sfehm-iyi-d d acu-tt la box. Ccɣel nebda nḥetteb yis. Mbeɛd ad necfu fell-as, ad s-nexdem ccɣel i zzakira-nneɣ. Ad tt-twaliɣ dqiqa kan, ad tt-waliɣ. Arǧu kan, ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-twaliɣ tesɛa les couleurs, tesɛa le vert, le rouge, jaune, rouge, blanc. Sfehm-iyi-d amek i tessexdamem la box di tazwara. Tin ukessar. Kan ukessar. Anta tagi? Waḥed. Tigi? Aha. Ccɣel waḥed, kul yiwet d waḥed. Beɛd kan uksawen d xemsa. Xemsa. Tigan-agi d waḥed, tigan-agi usawen d xemsa. Ala, tigan usawen. Usawen maḍi, xemsa. Aha, i tigi? Kan yakk lwaḥed. Lwaḥed ur kelli. Beɛd kan zdat-s lɛecṛa. Lɛecṛa, lɛamud amezwaru. Tagi. Lɛamud-nni yakk amezwaru. Ruḥ sfehm-aneɣ-d keččina la caméra, yalla. Aha. Lɛamud akka amezwaru d lwaḥed. Sa micro, sa micro kan. Lɛamud akka amezwaru d lwaḥadat. Mbeɛd waki d lɛacarat, mbeɛd waki d lmi'at, mbeɛd yettkemmil kan akka. Ṣaḥa, ṣaḥa. Donc tebdam-d leḥsab, lḥisab ddihni, s la box, mbeɛd mi tḥefḍem tuɣalem? Mental. Mental, ha? Yalla. Acu n la compétition tamezwarut deg way tparticipim anida? Tizi Uzzu. Ah, Tizi Uzzu. Usant-d ukk les wilayas? Ala. Ala. Kra kan. Bon, widak ixedmen ḥisab ddihni. Umbeɛd acu, cḥal tklasam dina? Troisième. Troisième, ha? Umbeɛd daya, Tizi Uzzu kan i txedmem kan national? Mbeɛd nexdem international, online. Aha. U anida, anwi tt-ixedmen? Acu n tmurt? Acu n tmurt i tt-ixedmen? Taiwan. Ah, Taiwan, aha. U cḥal tklasam? Troisième. I snin tklasam troisième? Ala, deg deuxième. Cḥal tmura i participin imaren? Tecfim ara cḥal tmura i participin? 32. Ah, 32, ha? Yelha, ça va, 32, nihni, kečč tklasaḍ troisième, Adem deuxième, ha? Acu daɣen? Deuxième. Maɛlic, maɛlic, ma tettum deuxième, troisième, c'est kif kif, maɛlic. Acu daɣen? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a mmi? Walu. Ah? Walu. Ihi ini-d akk acu les compétitions i txedmeḍ. La Bulgarie. Aha. Deg tangawt-agi n décembre, Taiwan. Aha. Acu daɣen? Dagi. Acu, yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Iqqar. Ya, wari-yi-d kan les médailles-nni kat. Ah, nettwali urkelli igerdan ɛandi ṭṭafaren, yalla. Eh, Allah ibarek. Ta kan si tt-id-wwint tagi? Taiwan. Taiwan. Taiwan, Allah ibarek, Allah ibarek. Tagi online. Allah ibarek. Acu n uɣerbaz i wen-yesseḥfaḍen lḥisab ddihni? Cham School. Cham School. Ah? Cham School. Isem-is? Cham School. Ah, Cham. Cham School. Allah ibarek. Dɣa s-nini tanemmirt-nwen s waṭas, afud igerrzen, tettbeddam ɣef Adem, Rayan akked igerdan wiyaḍnin, atan wwin-d les médailles. Wwiɣ kullec ar ɣur-i. Ay d-qqaren yerfiqen-iw, tewwiḍ kullec. Ayɣer? Maɛlic, maɛlic. Mbeɛd tagi d ccahada. Ccahada, Allah ibarek, Allah ibarek. Teḥṣam belli igerdan-agi-ni meslen, ṭṭef akkagi ccahada, ṭṭef akkagi ar ɣur-k, meslen Lezzayer, yak? Kunwi tmeslem Lezzayer, yak? Di tmura berra. Tanemmirt-nwen s waṭas, u ttmenniɣ-awen afud igerrzen, ama di Sorbonne, ama di leqraya. Dɣa, justement, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ d acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ ma timɣureḍ? Lɛali. Lɛalim, lɛalim. Lɛalim. I keččini? I keččini? D ṭṭbib. D ṭṭbib. Yak ay teddawiḍ. Nekk s kra n win ad d-yasen i d-yini ad teffɣeɣ d amejjay, qqareɣ-as ma ay teddawiḍ. Yak ay teddawiḍ. Ad uɣaleɣ d tamɣart ay teddawiḍ. Keččini d lɛali. Acu ɛen textarɛeḍ? Ini-d acu bɣiḍ ad textarɛeḍ. Ha? Kullec. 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 Aya, technicien de son. Aṭṭef akkagi. Maɛlic, gan akka ḥen-tt-ǧǧeɣ ɣer ɣur-i, cwiya, cwiya akka. Ḥen-tt-lseɣ deg meɣra, yak, ad zuxxeɣ. Ad sen-iniɣ nekk i ḥen-tt-id-yewwin, ad tekker. Ay, acḥal cebḥit. Maɛlic, ad rnuɣ tagini. Cwiya kan, yak. Ay ttwalin yurkelli. Voilà. Ttmenniɣ-awen afud igerrzen, yak, Rayan, Adem. Tḥercem di lakul, yak? Acḥal la moyenne-ik? 9,31. Allah ibarek, i keččini? 9,24. Allah ibarek, voilà. Donc, ilaq ara tettum daɣni leqraya, yak? Ilaq ad teɣrem mliḥ. Kunwi tklasam premier, deuxième, troisième di Sorbonne, ma d nekkini acḥal klasaɣ? D tamezwarut di tmeɣriwin, yak? Tamezwarut, yak. Xedmeɣ l'ambiance di tmeɣriwin. Ḥemmleɣ lferḥ nekkini. Snasel-agini, snasel-agi. Ay, irfiqen-iw ass-agi acu xedmen yis-i ɣef snasel-agini. Ah, acu ken-yuɣen, acu ken-yuɣen? Ay, yelha, yelha, d ayen yessefraḥen, yelha. Nekk anda ddiɣ ad xemmeɣ lferḥ, yak? Ncallah ussan-nwen dima d lfuruḥ. Dɣa mi d-nemmeslay ɣef lferḥ, ncallah yal yiwen zzwaǧ n ssmana-agi, ad sen-yini zzwaǧ d amerbuḥ, ncallah. Akka, u widak mazal werɛad izwiǧ, ncallah leɛquba ɣur-sen. U ncallah igerdan-agi ttmenniɣ-asen afud igerrzen di leqraya, u ncallah ad tmetlem Lezzayer akken ilaq di tmura n berra, yak, ad nsel i Nacid Qassaman, ça fait plaisir, yak? Ma tsellem i Nacid Qassaman di tmura berra, yak? Bien? Amek i tettḥassaḍ a Adem? Ha? Drapeau n Lezzayer akkagi di leɛlali, amek i tettḥassaḍ? Ha? Tferḥeḍ? Yak? Keččini tferḥeḍ? Ha? Teqqarem-d Qassaman akka seg wul-nwen, yak? Ncallah ttmenniɣ-awen afud igerrzen, u ttmenniɣ afud igerrzen yakk igerdan i ɛend isellen tadwilt arrac-nneɣ, awen-iniɣ ilaq ad teɣrem mliḥ, mliḥ. Ah, mmektaɣ-d, mazal ad tcerkem di lmusabaqat tiyeḍnin? Melmi ad d-tili lmusabaqat? L'Indonésie. L'Indonésie. Juin. Ah, ad truḥem ama dinna? Ah, yelha, mois de juin. Allah ibarek. 22. 22. Aql-iken twejdem iman-nwen. Tanemmirt-nwen, ttmenniɣ-awen afud igerrzen, u donc tanemmirt imi d-tḥeḍrem yid-neɣ, u ncallah tayeḍ tikkelt ad d-tuɣalem, u d-ternum les médailles aṭas, aṭas, aṭas. U ad d-iniɣ tanemmirt i yirfiqen-iw kamel i d-iqedcen yid-i, ɣer la technique Yasin, ɣer la régie Fuad, ɣer usufeɣ Samia, ɣer usawaḍ lliɣ-d yid-wen, nanna-twen Fatiḥa, lewqat igerrzen. Donc, ad ɛawdeɣ ad d-smektiɣ la réalisation streaming, yella dadda-twen Zakariya. Bye bye, lewqat igerrzen ɣef lemwaji n Radio Tis Snat. Bye.